Salhama ni Bible mtang, July 25, 2023. Khristo Jisu no gbamo bai Isor ni uaingsouhmo nrao mai mi. Ang juh se nrao ni baoh ye Isor no hambai ma ri ou. Nrao bini thing tong ye se bkhaoh bkhaoh wo gbaumo mai ha. Kaumung wo pho, akhe simo wo pho, Khristo ni kautma nrao ni thing yo asuh yarung su ye thanng mi, nrao phola ni mangnarimo bthai no kmam yama ni se Chubagra Jisu Khristo ni souhphai yag naima no naisao ye tongmo deino mai ha. Bung se Chubagra Jisu Khristo ni phai yag naima sal souhri ye munghamya kroi khe nrao no toingsao nai. Isor no le khathoi yagmo susi, bung se nrao no le bini bsala chini Chubagra Jisu Khristo bai pal tongmai yag naima reingkhouh ye la ha. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Ang no bkhaoh bkhaoh ni deing yo zai khe mi nung no hambai ri ou. Nung asuh phainang ongmo no moito mai ye akhe nung no khathoi mai yag nai ang no nangkhruh ja di. Amen.